Alhamdulillah diberhentiin hujan. Gue mesti lanjutin perjalanan lagi buat nyari Ucup. Gue penasaran sama 5 jawara Betawi itu. Gue bakal nyuruh anak buah gue untuk menghalangi mereka jangan sampai ke perguruan. Mereka belum tahu berhadapan dengan siapa. Mana teman gue? Gua diperintahkan untuk menghabisi 5 jawara. Bagaimana kalau kita habisin 5 jawara? Baik, biar kita dapat upeti yang banyak. Ayo! Mana sih lu, Cup? Susah banget nyari lu. Bakalan gue cari terus lu, Cup. Gue gak bakal nyerah buat nyari lu. Biar lu bisa sampai ke perguruan. Lu pasti 5 jawara kan? Lu siapa lu, Pade? Ah, jangan banyak omong lu. Ah, bangsat! Siapa nih orang? Lu pasti suruhan. Gua tahu lu pada orang suruhan. Lu nggak perlu tahu gue siapa. Yang pasti gue harus menghabisi 5 jawara. Lu berdua mendingan lu pulang sebelum gua habisin lu. Diam lo, jangan banyak bacot. Kabur. Makin banyak aja orang-orang suruhan yang mau nyelakain gua. Gua harus hati-hati. Gue pikir si laki beneran pak itu. Dasar pelajaran. Gue lagi nyuci pakai ngintip-ngintipin. Maksudnya apa? Gue demen banget apa? Oh. Main dah. Gue mau nyari yang bener-bener yang sayang sama anak gue. Jangan kayak lu, nyeker. Ngapain punya laki kayak gitu? Ada niat gue mah, laki kayak gitu. Ya Allah, mudah-mudahan anak gua sampai di perguruan supaya dia ada hikmahnya di sana, belajar. Cup, Cup, Nyak jadi ingat lu, Cup. Mudah-mudahan lu di mana-mana sehat, Cup. Ya Allah, Cup, Cup. Kangen gua jadinya deh sama anak gua. Ya ilah. Gue jadi inget anak gue ya, pada main bola di sono. Anak gue ngapain di sono itu dia? Tuh, gue inget anak gue jadinya sedih. Gue anak gue jadinya inget dulu. Hah. Mudah-mudahan lu dapat bapak tiri yang tanggung jawab, Cup, yang bisa ngurusin lu. Habisnya yang ini sih tukang ngintipin orang, gak ada etikanya. Males gue. Ah. Action. Action. Bagaimana kalau kita habisin? Ngapa itu? Lu nggak perlu tahu gue siapa. Yang pasti gue harus. Action. Ah, banyak bacot lu. Oke guys, ini kita sudah ambil take syuting, alhamdulillah. Kebetulan teman-teman kita membantu di film 5 Joro Betawi. Ini namanya siapa nih? Enda. Enda. Ini? No. Ini abang siapa nih? Nah, Dipo nih. Ini Dipo nih, insya Allah kalau bisa gabung bantu jadi jawara. Tapi dia, Ada kita juga belum nih. kasih tahu nih dia nih dari tim mana, Nah, dari kasih tahu produksi dong. mana. Ya coba abang mungkin bisa dipromosin buat Kita bertiga sebenarnya serial komedi ini. Oh iya. Jadi dari tim Jack Production, ada actionnya juga. Nah, ntar kita kasih judul lah, komedi-komedi. Berapa judul nanti kita kasih, mungkin bisa dikembangin. Mantap. Oke, mantap. Ayo kita balik ke Saung, Jawara Ciliwung. Kita lobby. Oke. Siap.